sifunde sikhule sakuhlala sikhule sizwe ngolwazi noXhuma Mdeuka on Masakhane exclusively on Vukani FM. 24 imizuzu ibethile insimbi phambi kobana kubethe insimbi ka-10 o'clock usandungena sakubulisa ke wethu sikwamkele nkosi kakhulu ngokhetha thina. I played you the Atlantic Star besithi ke bona ke you deserve the best. Nditshilo ke ndathi ke xa sibuya sincokola noNombeko Mbongo. She is a community liaison administrator. Sijonga ke i-issues of sexuality namhlanje. Ma'am, good morning and thank you so much for joining us. Molo Xuma. Ndiyabulisa nabaphulaphuli. Enkosi. Ndiyabulisa nami andikuboni. Namhlanje sijonga i-issues of sexuality. Ndiyafuna ke xa siqala i-conversation yethu sijonge into yobana mhlambi zeziphi i-societal norms ezithi zi-influence indlela esi-understanda ngayo i-sexuality. Oh, okay. And that is a very important question. That sithatha sisa into kokubana abantu bathini, the norms and all. Okokuqala. Yeah. Xa kuthethwa ngento ze-sexuality kuthethwa ngezinto ekungathanda uthethwa ngazo. Itopiki leyo ekungavamanga into yoba abantu bafune ukuncokola ngayo in a normal situation. Iyawuthi xa kukho into yengqwabangqwaba, umhlawumbi kukho umntu uthile uleyibhelishwayo, umhlawumbi kukho umntu uthile wenyeliswayo, then bengona kuthethwa ngayo. Itsho ke ngoku loo nto yenze aba bantu ba-close kuloo mntu okanye abo bantu bazibandakanya ngohlobo olunye naloo mntu bazibone besecaleni bebekelwe bucala kumphakathi. So that is kusoloko ke kusetyenziswa into yoba ayiqhelekanga, zange idalwe nguThixo, yinto engaziwayo, zonke ezo zinto. Siyenza njani? You've just mentioned indaba yoba i-society kuncokolwa ngezinto ezingaqhelekanga and people will always associate indaba ye-sexuality with into yobana zange idalwe, ayiqhelekanga, asiyazi. Thina sazi le nithetha ngayo nina okanye le ni-introdusayo kuthi asiyazi thina le into and asizokwazi into yobana silandele or si-understande or samkele into singayaziyo nesingazange sikhuliswe ngayo. Siyi-society singenza njani to create healthier conversation around yonke le nto? If I can put it like that. Eyona nto ibalulekileyo esinokuyenza endicinga uba singayenza singumphakathi kwinto okokubana singafuni ungathethi, number one. Singafuni ukungayiveleli. And ke ngoku lowo uchaphazelekayo enziwe angaziboni into okokubana kufuneka engaphendulanga, engacacisanga, because ndiyabona into okokubana kufuneka sihlale nje siyazicacisa apha emhlabeni izinto. Umzekelo, xa umntana ezalwa, ugqirha, umbelekisi, uzawumvula amathanga ambone. Kuthiwe it's a boy. Yeah. It's a girl. Kuthiwani xa ingu-intersex? Kuthiwa idalonga. Uza kuthi ukathi akakwazi ubiza. Ngoku inalo igama elingu-intersex. And then ke atsho athathe isigqibo based on izinto abacinga fanuba zi-relevant medically. Decide into okokubana which part will be kept, which part will be removed. Ngelo xesha laa mntu yena ungumntana at certain age akwaziwa into okokubana uzawureleyitha neyiphi as ekhula. Kanti into yoba ukuba bekuthethwa ngezi zinto bekuzawukonsalthwa, kuthethwe nabazali, kutshekishwe all those angles before the decision is taken. Iyavakala ne? Ithi ke ngoku kwiveki ephelileyo, for example, we had an event. Abuze umakhulu into okokubana what do, ithe ngesiXhosa mandingayikhumshi, nithini ngaba bantu balalanayo esisini esinye? Yeah. And
I could see into okokubana umakhulu ubuza in a negative way. Okay. And ke ngoku the event lena, even if ke ibingeyo event eranwa yi-organization dealing with LGBTIQ plus, Yeah. even if ibi-event nje enabantu abangengo-LGBTI, bekuzawufuneka loo question iphenduliwe. So ke ngoku mna mntu who feels into okokubana I'm a very much proud supporter of abantu as they are, not according to what they do and uba bangobani. So ndacela Sure. umphendula ke kumakhulu, ndathi kumakhulu, mbuzo omhle lowo, siyaba-embrace sithandwa sami. And you can imagine into okokubana wena makhulu ungazibhaqa ubekelwe bucala ngenxa yoba unomzukulwana oyile nto uthi ngabantu abalalanayo besisini esinye, okanye unomntanakho. Uyayibona makhulu, ndambona into yoba ubudana because andifuni uthi gqi nge-negativity. Yeah. Obobuza umbuzo makhulu, into yoba ndimbone mna into okokubana i-facial expression injani, ayindifuni. Wathi umakhulu, hayi mani mntanam, nantsi into ide yamkelwa naziicawe, wena awuyiqondi kakuhle le nto. And then the response was, vele makhulu, iicawe zinabantu. Akuthiwa umntu wamkelwe icawe, kuthiwa umntu wamkelwe ngabantu. So siyavumelana ke into okokubana xa usiya ecaweni uya endaweni engumzi kaThixo, engengomzi wamntu. So yile nto ke umakhulu siyenza into okokubana mayibe yinto esiyi-embrayisayo. I-audience ke ngoku ndayibona into okokubana iyanyibilika, kulaa tension ibiye yanyuka after laa question. And hence ke ngoku kubalulekile into yoba sincokoleni ngezinto ezinje, ukwenzela into okokubana umntu angathi xa zibona inguye acinge fanuba uqalekisiwe nguThixo, unento engazange yenziwe. Zinintsi iindidi ngeendidi ze-sexuality, thina sazi ezinye okanye ezimbini. It's many, it's more than 50. Umntu akazazi uba ukweyiphi na until azi-understande zonke. Nditsho nathi sicinga si-heterosexual, umhlawumbi ikhona into esiyiyo esingayaziyo. I've just learned about i-asexuality, that is umntu ofuna uthandana but akanamdla ukwabelana ngesondo nanini na. So zizinto ezo kufanele uba siyazijonga and zizinto ekufanele uba siyafundisana ngazo. Unfortunately ke ayizo zinto ekuthethwayo ngazo, hence we need to create spaces so that we discuss, engage and we understand into okokubana what is it that is out there. Abantu babanedepression, xinizelelo lengqondo, bezibhaqa bephakathi kwezinto abangakwaziyo ukuzisusa because asingabo ooThixo ukuklina izinto ezidalwe nguThixo. Mandime kancinci. Sisepha kula healthier conversation and nendlela zokubana sizenza njani ezi zinto. Ndiyafuna sibuyele pha kula question kamakhulu Sisinombeko. Nithini ngaba bantu balalana besisini esinye? Xa use apha ekuhlaleni, you would have people besithi andinangxaki mna naba bantu, but ingaske anganxibi angabi if nguchuma siyamazi uchuma is gay, ingase uchuma benguchuma go an extra mile, abe anxibe ilokhwe, makeups and such thing, and bathandi mna aba banxiba makeup. Omnye angabi nangxaki with gays or lesbians, but xa ilapha endlini aqale ngoku avumbuluke abe yingonyama. Iphela phi la nto yobana si-understand into yobana, okay, we have gays and lesbians, abantu ababelana abathandanayo babe besisini esinye. But if ever ngoku umntanakho apha endlini uthanda udlala ngonodoli instead of bana adlale ngemoto, uyaqala ngoku ube neproblem, ube yingonyama ethile apha endlini.
ithini kwi-situation? How do we handle that as a society or as individuals? Okay, masiqale kulo mbuzo wesibini. It's normal into okokubana xa into uyibona ikude uzi-associate kancinci nayo as a supporting person. And iye ibe mnandi ke xa umntu ebengayibalekisi iphaa kude eyibona as into yoba hayi andinangxaki mna nochuma, uyayibona loo nto. Iba buhlungu ke ngoku uba xa ubunengxaki ifike endlini, ifika ihithe kabuhlungu because ubungakhange uzibone wena uzi-associate naloo nto. Xa ke ngoku ifikile kuwe, it's normal neyiphi na into, sithetha ngezigulo ke ngoku, le ayisosigulo, i-cancer, i-H_I_V, intoni. Xa into iphaa, uyatsho into yoba no, I'll assist, ndizamane ndiyombona ubani, ndizamane ndimphathele iipilisi. But xa kusithiwa nguwe olapha emgceni, uthe zwabha, unexesha lakho, and it's normal psychologically into yoba you deny, you grieve, like nje into ongakwazi uyamkela because khange uyicingele into yoba nawe ungazibona kuloo nto. Uyakwazi uphumela ke apho through i-counselling. One of the things that i-community or i-society doesn't understand into okokubana abantu abanintsi abazifumana bekwi-LGBTIQ plus community abakho sure into okokubana kwenzeka ntoni ngeziqu zabo. I'm talking from a psychological background. Into okokubana awuyazi wena, uzibona qha into yoba wena awufuni ukwenza enye into that is socially accepted. Wena uneyakho indlela yokwenza izinto and awukho sure wena into okokubana kutheni ulapha. And amathuba amaninzi you are not even sure whether you are gay, whether you are butch, whether you are a lesbian, whether you are queer. Zonke nje ezaa zinto zilistwayo phaa zinintsi awuyazi. So even the person needs to go through i-counselling. And ke ngoku xa sizawuthi kutheni ubani ezaba extra, it's because ubani uyenye into. I-transgender ayikwazi uba ngathi iyi-gay ibe the person is a trans, because the person wants to completely change indlela adressa ngayo because the person feels trapped komnye umzimba, abe yena like ngokwendlela aziva ngayo eziva njengomnye umntu. Uzalwa uyinkwenkwe but wena uzibona into okokubana no man, I'm a girl. Then you will change the way you dress. And society needs to accept such things. But look, ayikwazi uaccepta if we do not talk about izinto ezinjalo. And ke ngoku abanye abantu doesn't have the opportunity nemali nayo yonke loo nto yokuthi undergo through i-sex exchange. The process is very, very expensive and like emotionally challenging. But uzawuyenza le nto azawuba yiyo, le nto afuna uba yiyo, to fulfill the emotional side. But physically usengulaa mntu who has got that part angayifuniyo emzimbeni wakhe because ngaphakathi uyenye into. So this is a battle for the individual, for us as a community to judge. We are judging umntu who is already drained yinto azibona ekuyo eyiyo, angakhange athi I want to be there, but you happen to find yourself in that. And we know into okokubana most of the time abantu bayakhula, umntu enze izinto abe nomntana, i-community izothi hayi yho utshintshe ebomini. Khange angaqalisa utshintsha ebomini. Bakhona abantu, ewe, umntu oko dinaya. You'll find I have a friend who, like, at some point ebesaziwa uba she dated each and every guy in the area, but zonke eza guys they know into okokubana she never gave them sex because for her it was about ukubonwa nabafana than ukujola nabafana, ukwenzela into yoba adimishe laa nto into okokubana ngaphakathi akazazi into yoba kwenzeka ntoni, akho kwanto ayifunayo kulaa mfana sexually. But for the community uzawuba kunye nalaa mfana. Uyayibona loo nto? Until the person went for counselling. I took her from her province, waza apha sahlala, went for counselling, and then disclosed to the family that this is who I am. It's complicated.
and we don't want to Right. complicate ubomi babantu. Yeah. Ndiyafuna kule disclosure. Do we really have to be that harsh towards people into yobana they must disclose about their sexuality? Why are we kutheni singa treat abantu njengabantu? Do we have to force these people to disclose that they are attracted to abanye abantu abangootata or ba attracted to abanye abantu abangoosisi? Do we have to do that? No, disclosure, it's about self-disclosure. Yeah. It's about acceptance. It's not about being out there. It's about understanding yourself and telling yourself, Nombeko, this is who you are. Okay. I'm talking about the disclosure, okay, like this in every situation, or without you knowing while you were growing up. Sigulo, anything, you need to self-disclose because you've been self-stigmatizing yourself. Yeah. Because you don't Yeah. know what you're going through. So when I'm talking about disclosure, I'm talking about you telling yourself, you accepting the person you are. Ungazibhaqe usebenzisa izidakamizwa intoni because you are struggling with seeing the person ombonayo. Yes. Yeah. In closing, Sis Nombeko, see, what steps can we take as a society to create a more inclusive and a supporting environment based on le nto besithetha ngayo namhlanje? The Bible is very clear about God and the person. We are all created by God in God's image. And xa sisithi sidalwe nguThixo ngohlobo asidale ngalo nangohlobo yena uThixo alulo, who are we to judge as the community? And who are we to throw stones to abantu bakaThixo? And it's time that sibona abantu as abantu. Ithi into that I believe are in my Christian values, into okokubana asigwebi, asibethi bantu ngamatye, because la matye sibetha abantu ngawo asingethandi. We know what happened to uNabothi in the Bible. La matye siquluba abantu, asifuni ukuqulutywa ngenye imini. So as difficult as it is to many people, especially abantu abadala, abacinga fanuba intsha lento, like in my 52 years, ndikhula kukho amatshikini neentoni yonke laa nto. It was not out. Iphandle ngoku. It has been there for many years. Iphandle ngoku. So let's try to understand into okokubana we are living kwixesha elithi freedom. Inkululeko ke ithi iba nguwe. Awuhluphi mntu, awumoshi mntu, uzenzela into zakho, abantu mabangakuhluphi. Thank you so much, Sis Nombeko wethu, siyabulela. Ube nemini emandi neveki emandi. Enkosi Chuma. Bye-bye.